Ker kwthar kwbwi, Joi Baba Goria. Ani porichoi wngkhlai ani bumung khlai Dhanma Kishore Jamatia, para Joyingkali. Hingke oroni yo ang puila hachal hachalni hai sokphaijak tini poja manjak satai, kwrwk kwrwk satai hinwi hwnjago. Hwnkhlai a jagao oroni je sobano uddokta songsanai borokno ang puila ani khani hamjakmung yapharo. Hamjakmung yapharmani pore oro sobao phai tini dai daitto manjak, hoja bai kwrwngjak, Jamatia ha hoja khajak, a jagao poja manjak, chini gusti o, chini generation no, borokno ani kha kaham yachakmung yachago, tei hamjakmung rok yapharo. Hingke oro jagao chwng omo first item najak chini. O first item najak jagao mane plan khaijak, decision khaijak, uru muru kho hwnwi tonggrala han tabuk jora. Kintu je ang borok bai salaikha, khebo khnakha, khnaui borokno kisa ingit roni mahai kwlaio, teisa poramorso teisa kaham khlaiwi tabuk to register khailainai, santai gusti gusti hachalma chwng si sinilaiya. Omo se swkang ba uru muru wng tongo. Hingke botrokno teisa songsodon wnglainai, ba songjojon wnglainai, songjukto wnglainai, mane poriskar bai register khainai. Register o tabuk je oro chwng salai bole, sudu achai chwng kaisa no samano, tei kwbangma no salai manya. Hingke bono ang koibung narwgo, bo jate likhito babe boni je busuni je bwsa, bono likhito babe note khai jani ja copy rwlak thung, ke aro register o chwng grahok hisabe joto jani ja diary o swinani wng thung. Omo hai ta. Hingke teisa poripurok teisa silai ma, o pore si silai manai. Swijago nai khe si silai manai do. Hingke o bukhuk bai samano chwng se muito narwk lai manya. Hingke o address, the contact number, address ge boni porompora je nainsusu hoite kusti hoite phaimani o jinis no si o likhito si chwng manna lainai. Bono borok khaileng thung official song. Tabuk sing committee khanai phu, kwtal khe khalainai phu, hwnkhe kha nango, hwnkhe oroni o dai daitto rwlaiwi, bo jate kusung kusung tong thang chini generation no. Chini busu bwthai, porompora, next generation phainai, borokno si chwng kwlang thangni nangnai. Chini jug, chini somoi to bwswk bangliya. Buma phangsa se kwrwi khe achai songo, kothai kotha. Omo hai obostha. Busuk bwthai se tongsinai, hinkhe busuk bwthai rok to samaliya. Chini ama baba sasi, chini baba sasi, boni buphano se sini rwgliya. O hai bo tongo, kwbangma se tongwi bo. Hinkhe satai bile hono, ochai gusti satai hin bile no salai tongo. Ang khe Pitra Moyal Joyini, hinkhe ani address, ani porichoi ni ang roni thangnai. Ani susuni bumung khlai Doyapodo hwnjago do. Hinkhe Doyapodoni bupha bumung khe Indrobojo. Indrobojo, Indrobojoni bwsa khorokba, khorokba tongo. Indrobojoni bwsa khorokba tongo. Hinkhe chwla takhuk nwi, bwrwi maktham. Hinkhe bwrwi to oro satai hi sokphaijaya, nwng bo to okchu, boni bwsai digi se bo thangphinai. Hinkhe chwla no kaisa ang sasinai, chwla ang khlai tei sini sai thangla, jemon Robindro sai thangkha. Robindroni busu bai ani chuchu takhuknwi. Chuchuni bumung kha Doyapodo. Doyapodoni buphayong Jigyopodo. Khe Indrobojoni bwsa tei bwrwi khorokbrwi, khoroktham tongo. Borok khlai o Jompui digi Madhobo Konya, Madhobo Lokhi. O Arjun Podoni buma, Akrani buma, bo Madhobo Lokhi.